Hello, apni khan saise Hornbill TV, moi Naomi Kikon, etia Nagamese News Roundup janai dibo. Guwahati Municipal Corporation Election 2022 te Bharatiya Janata Party aro taikhan laga alliance pra landslide victory paise. 60 wards thakia te pra BJP party khan pra 58 seats jitise Guwahati Civic Polls te. Hoilebi Grand Old Congress Party to GMC election te ekta seat bi jitibole paria nai. Assam Jatiya Parishad aro Aam Aadmi Party pra ekta ekta seat jitise. Guwahati Municipal Corporation election laga vote counting to aji morning 8 baji pra shuru kurise Maniram Dewan Trade Center te pra. Guwahati Municipal Corporation election to 9 sal piche te held kurise. Kote sobse pehla bar karne EVM cholaise GMC laga under sob 60 wards te. 57 wards te 197 candidates khan to ekjon ekjon ke compete kuri thakise. Kote tinta wards te BJP candidates to elect hoise uncontested hoi kena. Etu election nimite 757 polling station set up kurise. Kote 80 polling stations to maiki polling officials khan hi conduct kurise. Prime Minister Narendra Modi pra Guwahati manu khan ke dhanyabad dise. आज इंडिया की किसी भी प्रदेश में आप देखिए, कांग्रेस का जो स्थिति है, उसको देखेंगे तो बहुत ज़्यादा उम्मीद तो है नहीं। यहाँ तो आपस में इतना गुटबाजी है, उसका तो भरोसा ही नहीं है, लोगों का कोई भरोसा नहीं है उनके ऊपर। हाँ, हम लोग का जो जनादेश है, गुवाहाटी बीजेपी का पक्ष में है, हम लोग का जो मित्रजोट है उसका पक्ष में है। हम लोग 58 सीट जीत चुका है। हम भी 2003, 2013, 2022 हैट्रिक हम लोग का हो गया। अभी हम लोग का गुवाहाटी का जो नागरिक है उसको सेवा करने का जो मनोभाव है, इसीलिए हम लोग का जीता है। राइज का विश्वास, पब्लिक का जो विश्वास है, आस्था है, हम लोग का पर है। हम लोग अच्छे तरह काम करेंगे। गुवाहाटी का जितना समस्या है हम लोग समाधान करने के लिए हम लोग कोशिश करेंगे। मैं 48 वार्ड से विनर हूँ। मेरा वो बीजेपी पार्टी का हूँ कैंडिडेट में, और मेरा नाम दुलुमणि काकोती है। मैं पहले मेरा जो समष्टि का लोग है उनको मैं धन्यवाद ज्ञापन करना चाहती हूँ। उन लोगों के आशीर्वाद से आज मैं विनर हूँ और उन लोगों का जो समस्या है वो मैं समाधान करना चाहती हूँ और आशीर्वाद, उन लोगों का आशीर्वाद सदा मेरे Nagaland pra aji desh te mili kena National Panchayati Raj Day 2022 to observe kurishe. State Capital Kohima te Directorate of Rural Development khan pra etu din to RD Conference Hall Kohima te observe kurishe. Gathering address kuria homoi Neboso Delo, Commissioner and Secretary for Rural Development pra koishe, National Panchayati Raj Day to hodai sal April 24 te manai, 73rd Amendment Act 1992 pass kuria to commemorate kuribole nimite koishe. Delo pra koishe etu din to Gram Panchayat power decentralize kuria shuru mania laga ase aro grassroot level te socio economic development te alag alag panchayats khan laga contributions khan recognize kuri ase koishe. Bhal administration aro socio economic development anibo nimite Delo pra sob village councils aro VDBs khan ke aro bi koshish dibole matishe. Government of India, central government has recognized our institution, our village council institutions and VDBs, and we are proud of our system, and we have to strengthen it. Due to non-existence of Panchayati Raj department in the state of Nagaland, RD department has been designated as a nodal department to carry out the task of Gram Panchayat Development Plan Preparation, that is GPDP, every year, and we have been doing that since 2018, and year after year, we are seeing improvement in this exercise. Bacha khan karne bhal education aro facilities khan dibole laga alag alag officers aro political leaders khan pra kotha di kena ahi ase. Kintu ground report sai kena ahile kotha aro reality toh bishi alag ase. Remote jaga aro bosti khan laga government schools te puria bacha khan itya bi thik pabole laga education aro facilities khan napai kena ahi ase. Kuntu educational institutions khan te thakibole laga basic saman khan bi ase. Nagaland te thakia bosti khan laga government schools bishi nishina Sengirep Government School Kiphire bi itya bishi bia condition te thakia jani paise. Kute basic infrastructure aro qualified teachers khan bi nai. Sengirep village laga GB pra Hornbill TV ke kotha koa homoi inform kurishe ki bosti laga government school laga primary section toh itya tak desk bi nathaki kena ekta bench aro duita proxy teachers pra chuli kena ase, ahi ase. Aro high school te bi ekta helper aro peon aro duita proxy teachers pra chuli kena ahia jani paise. Itya moi khan school tu kinika function kuri ase aro village GB pra etu laga opor te ki kobole mon jai ase, etu laga detailed report sabo. Ami toh hoile likha pura bi nai. Ami Sengirep bosti te ami GB ase. Aro video ami ekta banai kena ase. Etu ki la video koile, teachers khan pra etu student khan loga lesson kinika hekai, bhal ke hekai na bia pra hekai, ami etu video banai kena thake. Etu pra etu apni khan sai dibi. Etu video le ami nabanabole thakise. Hoile bi ami 10 sal, 15 sal sai kena etu ekdam mon dukh thaka pra etu video te nabanabole thakise. Hoile bi ama khan Sengirep bosti te etu student khan toh sob spoil kuri ase. Etu pra ami video bana laga ase. Etu pra etu le last tak apni khan sai dibi koi kena ami jani di ase. Yate bosti te hoile Sengirep bosti te high school bi ase, aro yate primary bi ase, aro yate master toh hoile 10 ta ase. 10 ta te ami itya primary section te ase, ami master te kiman jon ase apni khan loga dikha dibo. Master yate primary te charta ase koi, aro charta bi ekjon bi aha nai, aro yate replace duijon manu ahise, etu pra ami tai duijon laga ami etu ase koi kena charta ami dikhai dibo. Etu primary laga room ase de etu. Aro yate master kon bi nai aro duijon manu ase. Aro duijon toh hoile yate master toh hoile ekjon etu aro ekjon etu. Aro tai duijon toh bi etu master na replace ase. Tu replace toh hoile ekjon toh hoile 8:40 te ahise. Aro yate ekjon toh hoile 9:20 te ahise. Etu dusra bosti te etu school toh hoile 9:20 te start kure na, aro yate 8:40 te start kuri ase. Etu apni khan bhalke sai dibi toh. Ama khan Sengirep bosti toh hoile enika time bi najani kena etu master khan toh hoile enika replace khan pra bi etu enika hikai dia ama khan bosti. Etu primary laga section ase. Teacher kon bi aha nai. Aro bacha student khan toh hoile kamjor kuri ase. Etu ami video apni khan loga dikha dibo. Etu classroom te ase etu. Etu sabi toh mati dusra jaga pra etu khundi kena ani kena yate room te etu hali ase etu. Sabi toh apni khan. Etu sabi toh. Etu school ghor ase na, etu ki ase etu, bar ase etu. Sabi toh etu. Apni khan bhalke sai dibi etu. Ha, sabi toh etu. Sabi toh. Etu bhalke apni khan sai dibi. Ama khan Sengirep bosti toh hoile, bacha khan toh hoile yate pra etu school hekai. Aro yate classroom ekta te sabi toh bench ekta yate. Desk bi nai aro. Bench ekta yate thaki, etu thaki aro. Aro master khan kon bi nai, aro student khan sabi toh etu. Etu school, yate etu classroom te, etu mati dusra jaga pra ani kena etu mushi ase etu. Apni khan sai dibi toh etu. Yate repeat kuri ase. Ama khan Sengirep bosti te primary school te yate bacha khan toh hoile etu master kon bi nai, tai khan kamjor kuri kena itya tai khan chuti hobole kuri ase. Itya sabi toh apni khan video te toh. Ami itya high school laga apni khan loga teacher kiman ahise, ami office te ami jai kena saise, ami teacher kiman jon ahi kena ase, ami apni khan loga dikhai dibo itya video. Niding. Niding Helper na. Yate itu tu hoile high school ase de, aro yate master kon bi nai, aro yate ekta peon ekta ase, chowkidar ekta ase, yate teacher kon bi aha nai, yate maiki ekjon Niding Helper aro chowkidar duijon ahi kena ase, aro master tu nai, aro replace di duijon manu ahi kena ase, ami itu video dikhai dibo. Itu high school te ase, aro yate student khan ase, itya lesson likhi ase, aro yate master kon bi nai, yate replace rakhise, aro replace pra aro replace rakhi ase itu. Aro replace lagai tu master tu itu hobo. Master pra itu replace rakhise, aro replace pra aro dusra replace manu itu rakhise. Tapni khan sai dibi tu. Itu replace rakhina replace pra itu dusra replace rakha tu hoile apni khan itu name thik ase na thik nai apni khan itu bhalke sai dibi tu. Ami bosti manu ase, likha pura bi nai, ami bosti bohi kena video bana laga ase. Itu pra education laga director aro secretary laga ami request kuri ase. Ama khan Singra bosti te itu problem tu hoile apni khan video sob sai dise, dikhai dise. Itu sai kena itu master khan tu hoile ama khan council pra aro VC pra control kuri kena bi itu tai khan namane. Ita bi itu ama khan kiman control kuribi itu namane, itu pra apni khan ahi kena itu jaga te verification kuri dile bhal hobo na ki koi na apni khan laga request kuri ase. Itu tai khan tu hoile itu bhabna kure. Itu tai khan council khan aro VC khan kiman complain kurile bi ama khan itu salary tu hoile itu account pra ahibo ase. Tai khan help kura kita bi naparibo koi kena itu tai khan bhabna kure. Itu pra itu bhabna kuri kena ama khan kiman control kurile bi itu ami video tu nabanabole thakise, hoile bi bishi der hoise. Itu pra morom pra itu ahi kena apuni step loi dibi, nahoile ama khan Singra bosti laga pas itu master aro teacher khan hoile itu free kam te najai kena itu ghor te bohi kena khabole mon ase. Replace rakhi ase koi na replace pra bi itu time te ahi kena lesson nahikai. 10 baji aro 11 baji te aro 9 baji te ahi kena itu tai khan replace ase koi na bhalke nahikai kena itu bacha khan ini sai kena jai. Itu pra itu replace khan pra bi bhalke nasai. Aro head teacher ase koi kena itu head pra leave loi kena jabo. Aro leave lua manu teacher pra bi tai bi leave loi kena jabo. Aro kon loga itu in charge rakhi na jaise. Enika itu teacher khan tu hoile itu ekjon pra itu head ase koi kena itu leave loi kena in charge loga rakhi na jabo, aro in charge manu pra bi leave loi kena jai. Aro enika school tu hoile itu bhalke run nakuri kena ekdom bacha khan tu hoile itu spoil kura pra ami ekdom mon dukh thaka pra itu ulai kena ase. Itu pra morom pra apni khan director secretary pra ahi kena itu tu hoile apni khan verification kuri disile bhal hobo na ki koi na apni khan pra jani di ase. Itu ama khan laga master tu hoile itu kiman koile bi namane. Council khan pra koi, VC khan pra koi, kiman koile bi tai khan itu kuchu pata te pani giri kena gira nisina hi tai khan koile bi mane namane. Itu pra ahi kena apni khan sai dibi. Aro replace rakhi ase koi kena ama khan replace tu ami narakhibi koa nai, itu ama khan council pra aro VC khan pra rakhibi hoile bi thik time te ahi kena hikabo lage. Aro replace ekjon teacher pra replace ekjon local rakhe. Aro ekjon itu replace pra bi dusra manu ako itu replace diya rakhe. Enika rakhi kena itu master ekjon pra tinta itu replace kuri kena itu rakhi ase. Itu pra itu ami misa koa nai. Etiya bi itu aji kali bi itu run kuri ase. Itu pra kena apni khan bi itu name te mila na namila apni khan sai dibi. Replace rakhi na aro replace pra aro replace dusra manu rakhe. Itu pra enika ama khan bosti te enika hika ase. Itu pra replace khan pra bi bhalke nahikai. Aro yate ama khan bosti te high school bi ase, aro primary bi ase, sob milai kena teachers khan tu hoile 10 ta ase. 10 ta te tu hoile itu charta pra leave loi kena jai ase. Aro yate choita te hoile aro charjon pra aha nai. Charjon pra nahai kena aro yate duijon pra replace ase koi kena tai khan itu time te bi thik nahai kena itu school te sob apni khan sabi na, 7 baji te start hobo lage. Hoile bi 7 baji na hoi kena etu tai khan toh hoile master khan toh hoile 10 baji tai aro kunba toh 11 baji tai ahi goi etu bacha khan loga pua toh hoile. Aro ami te aji April date 20 te jai kena sa toh hoile ekjon replace toh hoile ahi kena ekjon toh first age wala mota toh hoile etu 8:40 minute ja time te ahishe. Aro ami tai loga koishe, "Etia apuni kiman baji ase?" koishe, "8:40 ase," koishe. "Aro apuni bi replace ase toh na etu master laga toh?" "Hoi," koishe. Acha koi kena ami etu koi kena jo. Etia 8:40 ase koile etu mon te yat kuribi de koi na tai loga ami koi kena ase. Aro tai piche te aro maiki ekjon ahishe. Aro etu maiki toh hoile 9:30 te ahishe. Aro ami ekjon age wala mota loga koishe. Etu maiki bi etu replace ase koishe. Hoi koishe. Etia kiman time ase koishe. Etia 9:20 jai ase koishe. Oh, 9:20 jai ase na? Hoi koishe. Etu khali etu yat kuribi de koi kena ami tate se nokoi ke bi koi kena ase. Etu para, etu replace khan para bi enika bhal ke nai kai. Etu para, etu toh hoile apuni khan, ama khan bosti toh hoile mon dukh ekdam ase. Etu para morom para ahi kena apuni khan para bi dibi koi kena apuni khan para jani dise. Etu ami toh hoile likha pura nai. Etu para ami apuni khan loga bosti para etu request kuri ase. Etu bhal ke etu tarik ke secretary para etu step loi dibi koi na apuni khan loga jani dise. Etu kon tarik ke secretary para etu apuni khan etu step naloi dibo, apuni khan etu Isor loga pabo de. Aro apuni khan para etu step loi dise koile apuni khan bi dangor ashirwad pabo koi kena ami tarik ke secretary loga ami etu request kuri ase. NICSE is the only institute in Nagaland with super infrastructure and is the largest institute not just in Nagaland but in entire Northeast. General Studies is a major part of the syllabus and needs thorough coverage of history, Indian polity, Indian economy, and geography. All GS faculty at NICSE are from Delhi because you deserve nothing but the best. It has top faculties of Nagaland to teach Nagaland aspects. No one else can teach us better about our people and our land. Tests are important. At NICSE, highest number of prelims and mains test series are conducted. We have unmatched track record of best results since 2013. NICSE is soon to be 10 years old in Nagaland. 10 years of success, 10 years of trust, 10 years of service to Naga youth, 10 years of number one. Educational institution kuntu ami khan laga future generation aro society karne sobse important sector ase. Bishi sal karne etu laga opor te kotha koi kena ahile bi etia bi same old problems khan toh face kurina ahia dikhi pai ase. Aro bosti te thakia bacha khan ke etia tak bi quality education dibole napari kena ase. Sob bacha khan quality education pabole deserve kure, kintu etu laga mamla laga opor te sai dibole state government ke appeal kuri ase. State para alag alag schools aro institution para dancers khan ke exhibit kuri kena Namaste North East khan para aji mega workshop conduct kurishe. Workshop te kotha kuria homoi Dr. Andrew Ahoto para participants khan ke encourage kurishe. Kiman laga pura important ase, iman skill bi important ase, career te success hobo nimite koishe. We have to understand one thing is that skill is something which you can make a livelihood. Education is very much necessary, but an education without a skill, actually, you'll end up nowhere in the future. So you know where you are right now and what you have come here for. I feel that you take the opportunity, the best opportunity, I would say that when your mentors are here, who are going to groom you for the workshop of dancing, who knows, you may be a celebrity one day in dancing, in the not only your state but national, international also. Today, the workshop that your mentors are going to give you, the coaching and everything that you're going to be given, seeing your act and talent and everything, don't take it lightly, I would say that. There is a talent in you, that's why they're here to groom you to a better level. Take it seriously and take with a serious note, and I guess that what is there inside you, instilled, because God has given everybody some great power inside. Nobody is ordinary. Everybody has the power within to reform, transform. And everybody has got some kind of a charismatic inside you to become great. You need to ignite that power. And nothing is impossible, okay? If you really feel that you want to do something great, nothing is impossible. Everything is possible, but you have to place God in the first position, and your hard work will obviously repay that, everything, okay? Mihi Tamsen Naga, who participated in India's Best Dancer Season 2 fame, took the stage to show moves and also to teach participants. The participants includes children of all ages of different dancing schools from the state where they exhibited their moves, styles and talents. The Namaste Northeast is a platform to connect and exhibit hidden talents from the youngsters and also to provide wide range of platforms to talented dancers where they can exhibit their talents to the bigger range of audience. Acha, etia Namaste North East laga president and then founder etu khan ase, Namaste North East ki ase, tai khan laga side para olop jani lobo. So, would you please tell us something about Namaste North East, aims and objectives of Namaste North East, either in Nagamese or English, whichever you are comfortable. Okay, so since it's Nagaland, so I'll speak in Nagamese. First of all, I would like to thank, bishi thanks Hornbill TV ke, mohan ke enka ahi kene support kora karne. And mohan Namaste North East to ekta aim itu loi kene ase ki mohan underprivileged bacha khan jiman ase, kunba khan dukh pa khan, kunba khan fees khan afford kuribo napare khan, itu khan ke mohan platform dibole koshish kuri ase. And mohan la main event tu aro bi upcoming event hobole ase. Bishi saman mohan enka try kuri ase ki mohan bacha khan ke yate para kinka bahar te loi jabo, utu level te ponchawole na. To mohan tahan ke provide kuribole mon platform khan aro training khan free of cost te mohan koshish kuri ase. So itu beginning ase mohan la, to mohan bi iman helping hand khan etia nai. Thanks to Livingstone School and Sir Andrew Aho to mohan ke help kora karne, aji mohan ke enka support kora karne, upcoming project khan te bi mohan aro support karne rukhi ase. Acha, so as a founder of Namaste Northeast, Namaste Northeast ketia start kurise aro etu laga base tu kote ase, and then upcoming big, if there is any upcoming big projects and all? Actually, mohan last year para he mohan etu found kura ase, Namaste Northeast. So, mohan karne bi bishi tough ase. Aji la situation te, I mean, enia time te mohan dancers khan ke ekta bhal ekta platform dibole tu kuri ase. Hoile bi, like, bishi manu enika ase ki tai para koa nishina na, president para koa nishina, matlab, fees karne bishi dukh pai manu khan, and then mohan enia khan ke support kurile mon. Aro Namaste Northeast etia mohan upcoming ekta project ase, juntu te mohan bahar manu lite, Dance Out of Poverty koina ase, tahan lite collaboration kuribole ase. So, tahan bi enika ase mohan nishina, jinika mohan bi ekta enia Namaste Northeast ekta ase, tahan bi enika support kure dancers khan ke. So, to etu ase Namaste Northeast laga kahani, tai khan try kuri ase ki Nagaland te youngsters khan talented bishi ase, hoile bi tai khan right platform napai kena thaka karne bishi manu exposure napai kena ase. To tai khan laga aims and objectives tu etu khan ase ki tai khan recognition dibole, platform dibole, aro tai khan koshish kuri ase ki free training bi dibole try kuri ase. So etu ase Namaste Northeast, moi Pitosu and camera person Joy Watch, Hornbill TV. Nagaland Legislative Assembly Sports Club laga aegis under te NLA Badminton Tournament laga first edition juakali Multi-Purpose Hall NLA Kohima te thakishe. Etu laga inaugural program te NLA Commissioner and Secretary Dr. PJ Anthony pra special guest thakishe aro program te kotha kuria homoi Naga manu khan tu field alag alag te bishi enthusiastic aro passionate ase koi kena koishe. Enika hoi kena Anthony pra staff khan ke acknowledge kurishe, etu tournament pra tai khan laga talent dikhabole karne age ahia nimite. NLA Sports Club President Yenso Puangba pra participation khan sob ke fair game dikhabole karne sportsmanship laga spirit pra khilibole koishe. Men's doubles aro mixed doubles laga duita categories te total 17 team khan pra participate kurishe. Multipurpose hall was placed under the management of the Nagaland Legislative Assembly by the Honorable Chief Minister. So this virtually came on a platter to us. We didn't have to do anything about developing it. Once it was ready for use only, it was handed over to us to be managed by the NLA staff. NLA, you know, took it up as an additional responsibility without even, you know, recruiting additional staff for that. And we have created a management team which is doing a great job. They have taken on this responsibility as, you know, as an additional responsibility over and above their routine official work. And this competition that they have organized today is an internal competition only for the NLA staff. We already had a major event organized last year by the school education department. It's an interdepartmental badminton tournament where all departments across the government in Nagaland took part in that. And this is the second time we are organizing a tournament of this scale. I can see a, you know, great enthusiasm, good amount of participation from the staff across the board, both ladies and men. And today we are going to have mixed doubles, then the men's doubles and ladies doubles competition. Yimkhiung Union Kohima pra jua kali 28 General Session thakishe Naga Heritage Village Kisama, Kohima District te. Etu laga program te IPR and Village Guard Advisor S Keoshu Yimkhiung pra special guest kuri di kena session to graced kuri dishe. Enika hoi kena program te kotha kuria homoi koishe, ekjon ekjon majo te morom aro mili kena thakibole karne etu YUK to banaishe. S Keoshu pra YUK ke encourage kurishe, eku favoritism na thaki kena community laga upliftment karne work hard kuribole aro etu logo shanti, coexistence aro progressive karne mili kena thakibole koishe. Lungki ki chingne zibe ba le lada sir do. Dedi she Naga ru yo. Ala la ru ba ala bu sida agu ha ju state capital sir ba ala ki ching. Isa har ha. Ha ching gulung kalam ching ruku yuru nang da ala bu sida sida. Bosa ching anda re ji. Etia karne mani ase aro alag alag khobor karne sai thakibi Hornbill TV.